Ayo masak sushi. Kita siapkan ikan salmonnya, potong-potong halus, kasih krim, kasih saus. Nah, campurkan telur salmonnya, siapkan rumput laut, kita colek-colek. Nah, digoreng, mantap. Lalu siapkan nasi. Nah, kita potong-potong lagi rumput lautnya ke nasi tersebut. Lalu kita siapkan, diaduk-aduk. Ayo kita satukan bahan-bahan yang tadi. Wah, mantap. Coba dimakan.